Kubra. ꯀꯌꯥ ꯊꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤ? Tuni tarik 10 April 2023, Consumer Club Motbung in dukan ho rate akibolna in, hiche theitui hi akimandoh in, hiche theitui hi ipi dinga kiman ham ti a le, hiche hi duplicate ahin, cover hi athah packing kibol khom ahin. Hiche a hi tuni Consumer Club hon hilai um chengse hi kiman ahin, tua hi ipi dinga kiman ham, ahilouleh cover chu iti kibol ham ti jong hi kahin vetsah diu ahi. Hiche sek ahi, sek. Hiche sek ahin, ihon doh teng le chom ahi. Sunga sek mama um e hiche pa. Tuni a pat a Motbung le akimvel a koi hijongle, hiche product hi Consumers Club in kikham ahitai ti chu ina het u ngai e. Motbung seh seh ahipon, koi hoilai tile Motbung and surrounding villages hen lang, Kangpokpi, Sapermeina hoilang, Saikul hoilang hin phapoi ti chu kahin hetsah u ahi. ꯃꯣꯠꯕꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯣꯠꯕꯨꯡꯒꯤ surrounding areaꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯥꯔ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤ productꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ Consumers Clubꯅ ban ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ꯫